Kendo Gukinyaniria Vision 2030 ikundi kathumba bitibe kithirikari nibiyite amwe na kwaranĩria na MERU kathumba mantu mwanya yetana mbere ndene ya matura yetu bakiaria watimbaruba bawete kwina matali kiri mantu ige kithomo na kinya kiri rwangiro gima na yake ya kuyukwa ya ukiria matura uthuri murioki aina nteto nkuluki. Ikundi mwanya bitibe kithirikari bijite amwe nikenda gutegera mutaratara jo gutigira mwaka jo 2030 ndigure kutho Gukinyaniria witina mbere kirantu ari ikundi mwanya kugurukira maburi jo SDG bijite amwe nikenda guritana anto wantu jaja bwa mbere bagwite kithomo kyo gitongeretie nondandu babengi bombite kona kithomo bakiwe mwankira nandi bantu jegyo gima mwiri na ntano ciari bano bugitana mbere bado no jagwitana mbere. SDGs ziko linked to agenda 2030. Tumebakisha 7 years kufikia hapo, na kwa zile goals zenye tunafanya vizuri sana ni kama education, kwanza kwa hizi lower levels hapo tunaendelea kuachieve gender parity. Health tuko nyuma kidogo, na pia yenye tuko nyuma kabisa ni ile agenda equality, kumaliza FGM, kumaliza GBV. Tozantano tiana bare tokolitano kinya tugeta machukuru tweritanaga, tugeta makanisene tweritanaga, kenda rebetu by 2030 bakethira bakomenya asara kana fainda ya kwethirwa bakethithirwa mantoja. Amna bubu bagwirege batanandi nikuthirio kya nontu nibuka gitaga kaingi bugureta ndwa chekinja mbathukano tianja na cio tieja maitaja maingi nontu bakwithirwa antu bena ukia na imbugire ukia uria tumba kuthiria kana gwitezira ukeja kwithira nonere imbecha gitiumba gugutethia na utena mbecha ukarega kumenya inyoka anda mete yaku 10 no wendie mete eu no kona gintu gya kuria na gya gwitethia. Irombana ni kithirikari na inye ikundi bibi kwijamwe nikenda gutiga kiroto gikukinyanira mbere myaka 7 itathira. Serikali inafanya kazi with other institutions, the private sector as well as NGOs to make sure by 2030 tutafikia hizi goals, because in 2030 sisi ndio tutakuwa wazee your time, so tuna aim kusukuma our government na pia other CSOs waweze kufanya the right thing according to the community, na pia kuweza kupush the environment, kuweza kupush every laws and policies that are in place for government, for environment and for every other conversation yetu tuko nayo hapa leo. Na tueshirikiana muno na county government na national government kenda policy ira cionthe tukusukuma au kana tukama up nacio ciomba kwetha cie effected ka ni kurite thungui na ara ne thirikari county na thirikari ira nene arabu anene betu ba thirikari na bora batutongeretie bageta ira baju tu baripota ira kila kitu kila wakati inyabobe na metho utwe wandikirwa imbura endi no te muntu utathomi utentu guthirikari etangaja ntukwe kwandika bia na ndanto batumire senses ciao ira murungu abaete batwitere ngugi kenda na thirikari yetu igokira tumiende. Nkiripotera Buru TV Bitabuthuri Murioki.